Üstüme yatmayacaksınız, kılıcı kalkı diyor bunu. Üstüme yatmayacaksınız, koşu go, suçu ya, ya, nikah kalkı. Nikah kalkı çi yetidir. Tu şu aksar macalis uçan, nikah kalkı çi asan zıvarak, zıpeyç. At kuda vazın, zı kilo ki tre kilo. At kuda çi vazın. Ya hek insan yetkisi vazın ciddi, şu nikah kalkı. Mağara alını yaçıyor, öçü rasmo yiğit recimit. Öçü rasmı yiğit zedimit. Yen nikah kalkıdı zıvarak çı paknava trena fırat ediyemiz. Mecunu samcıyvan yem kum kalkış. Bakçı ti kalkıdı çı molü sövdi mısıravan. Akşiz gez kalkıdı gez parun soru. Bakar yemen huzur işimen donu niye bacan. Ki yem paran ye kalkıdı. Yüçü behtirin. Yüçü sani ustadi muhtıramına banomut. Allah Allah kerim temiz de infazın. Maslı çı. Demin nikah kalkınmazın dişi kalkıyı yasam. Or bakçın savalı. Yüstat ateji mazal varakar kalam asan, kalam asan çu. Kalmış kalam çu, yemçi daskat asan, bon kenet karan, magar kalmış tiyir çu asan karan, tal olsa gün ka. Yıkus kalam çu. Ne çu kalam muhtaram, Nebi Sülasım farbo, kandık çiğiz bana Allah tarın kalam. Kalam asayın Rabban çı lepiye kayam tıslam gaj. Magar at kalmas ti kare suan ya zade stayl ve. At kalmas ti çu na vasa liket lörgü sunti de, lörgü hundi. Bakın açın yeme sonra çın ayeti nazire kasan ki. Yeme Allah buzar bu bertaran tuy de iş az. Yat intihayi aham tarız majlis andar panuan yekuvate cema gir. Allahu Teala kerim son saman panne darbar kubu. Durud o salam olsun Cenab-ı Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem han bet. Yehne sünnet aspetan amal karne ki garz isu kenas panuan yekuvate içi cema. Allah Teala kerin esimen ritan maqasidan andar kamyabi de kamrani ata hamdo sana to durud salam pat to isre musalman chu bakhubi yem katin shwaqif ke ashu wukanas nikhuj majlis mas yat majlis mazan is Allah Teala sende band mazan te temsini bandiyo mazan ek sun nafs beyes nafsas hawal karo یہ ایجاب قبول یسو یہ کرو وہ شرعی دور کرنے چھ کوشش یت ایجاب قبول اس اندر گستے روزن کنی قسم چھ بوتا ہی کن تکرہ چھ ایجاب قبول یسو رکن یہ واز پرن یہ نصیحت کرن یہ چھ مستحب ثواب گورت ٹھیک اگر نہ پرو گناہ چھنکن البتہ ایجاب قبول چھو یہ چھو یت مجلس اندر سالو کو زیادہ اہویت حامل اگر اس خجر اسلام تپانوی گفتگو کرو دینی مگر ایجاب قبول کرو یمن بچن رشت چن صحیح سبدان لہذا کوشش کرو اس کرو ایجاب قبولی مضبوط تاکہ یمن زندگی تی بنائی مضبوط حضرت اللہ جل شان مختصر نصیحت کرو تا اس حرد گوڑنک کہ یم دنوے سن عزیز دنوے سن برادر یمو سن از نادر گنڈ پر بادس اندر تشریف اون یشو تیمن نکہن مزن آخ نکہ یمن نکہن مزن بڑھ چو یون مہمان اور تیم پتن چو بادن تیم پتن چو باتان یم اس یہ ایجاب قبول کرن چاہسا چونکہ اسی اس کشیر مزن واریہ سکال بٹھن نا سو پنی جائے عادت کہ اسے اس یمن مجالس مس مولوی سب بڑے آنان اور تم پتن اس گھنٹ زگھنٹ گزت واتان یہ لڑک یا اہین وکلا یہ وکیل آسن تم اس واتان چونکہ یہ بھی نکاح سکن کرو اس انشاءاللہ سو بدلاو نیچ کوشش آغاز گو گو نا آغاز آغاز گو کہ لڑک وہ بڑے سن مہمان وہ بڑے میں کو تھوڑا تاخیر خصوص بیمنی پروگرام اسمس تو اللہ تعالیٰ اس کا بہت دعا کہ اللہ تعالیٰ کرن سون یا جائی جمع گا سن پنی دروار قبول اور بے یہ مقصد کتر جمع گئی اللہ تعالیٰ کو سستاک مزن کے کام یہ بھی عطا کر یمن میں نے عزیزن نکاح کرنے شو تو تم تتھاون خصوصی دیان یمن وکن اس نکاح شو یم تتھاون دیان اور یمن آرگڑی ون یہ عقد گمت شو تم تتھاون خصوصی طور کھایا میچن پر یوان ان کے نکاح سے اہمیت نکاح سے فضیلت نکاح سے فوائد بکر کوشش یوان نس کہ انسان اس یخی کنی تانس دود کرے
انسان چکرن کوشش بکر تتانس کیا علاج یمن مجالس مزن یس کوتاہی گسان سچ دود تمن دادن علاج ثانڈن علاج کرن یمن نکہ ہندی کامیابی حضرت اللہ یت مجمس اندر یمن میان دنونی برادرن ونکس اخ مقصد بیمس سان ہمشیر سندس باب صبس تخ مقصد کہ ربا اگر بہ یہ پنہ بچی تو پن بچین نکاح چھس کر مان بچی کرزک یمن دون بچن سات آب یہ مقصد سوال اکو دعا کرن زی سیا گو تم وت رٹنی یمو وتو سے اللہ تعالیٰ کامیابی کچھ کامیابی کت مزن عزیزن تہ گزر رب کائنات کو ارشاد فرمک ومن یطع اللہ ورسولہ یہ فرما برداری کر اللہ تعالیٰ سنس بے کر فرما برداری تم سندس رسول صلی اللہ علیہ وسلم زی چیز کر اخ رب سن مان تو بیس تم سندس نبی سن مان علیہ الصلوۃ والسلام کچھ رب کیا چھ دیوان فقط فاز فوزا عظیما اللہ تعالیٰ چھ تم سی شخص بڑ کامیابی عطا ون ژ نکاح اگر ژ نکاحس مزن رب سن فرما بردار رودک تو نبی سن فرما بردار رودک علیہ الصلوۃ والسلام کہ دنیا طاقت ہکی نی ژے کامیابی مزن بگڑت کہ ژے کر یہ اللہ تعالیٰ کامیاب سکت لکٹ کی فقط فاز فوزا بڑ کامیابی دیو سن نکوک مسئلہ سن تازیت مسئلہ سن سیاست مسئلہ سن کاتی زندگی ہوں مسئلہ سن یلی انسان پنن پان حوال کری وحدہ لا شریکس بے کر پنن پان تابع محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ چھتے مسکاب کے بھی دو صحیح مسلم اس اندر جو حدیث کتاب و طلاق اس میں کچھ فرما بردری کو تا فائد دنیا کے لوگ اگر تان دن تے یا انسان سو نفس اگر ونتی بکرن یکی مگر پتہ اگر سو قربت آئیس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انسان سو تحمد الواری زیادہ فائد لکڑ مثال چھے یلی کرسی دس چائے پیالس مز یا تریش گلاس مزن مرچ گیس اس کے آس کران تب تریش پیالس تریش گلاس اچھے سناسو دے گئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمو یلی کرسی دس چائے پیالس مزن مرچ گیس وہاں چاہتک سون مان میون مان چون ماننی بکیا چاہم یہ تریش بکیا چاہم یہ چاہ مگر دادن علاج سانم چھو اللہ تبارک و تعالیٰ سنشیس تکیازی دود یتوی چھو تب چھو علاج سان تب چھو علاج سوزا اللہ جل و علا نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمو اگر کنسی نیس تعالیٰ مزن مچ داخل گئی امس انسان اس پر یہ مچ مکمل ہن پیالس مزن دباؤ ام پتن چھو یہ مچ کھڑے آرام سانی کی جانی بچے زی چیز کر یا تے چیز مچ کھالان اتی پتن ہیور سچو لیا سا ترات ساتھ کرا یہ چیز ہیور کھالان ام پتن چیز یہ چاہی چاہو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمو یعنی آت مزن یہ مچ داخل گئی اگر میں چاہی یہ دوبو ہوت کے ممکن چھو سگا سک ام سے تے تیل مرزوک شکا مرزوک شکا دادین چھو ایسی علاق سانو مگر میں چھو مان مانی نہیں میں چھو مان پسنی بچوس پیالا یا تے کنی ساتھ سنیا بری شکا خاتون آقای در خدمت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عرض کرن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے اپنے شوہر نے طلاق دے دی ون کی رس کر بھئی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمو میں چلو اگر سے تم طلاق دیت نہیں طلاق شو امتن وقت آسان عدت آسان سو گزار یہ عدت یتی سے یہ عدت مکلی میں دیتی چیچ یتی امس خاتون یہ عدت مکلی یا آئی وقت کس عظیم مفتی اس نشی وقتک عظیم مفتی اس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم طلاق اچ عدت مقلی وان کیا شمی حکم نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرمو امس خاتون دمس میوان سا گبرا یت اتس دوران ما آن چنش بے کان یم چا ونی چا اگر خاندارن طلاق دیدی وقت سکر میسیتن نکاح یمس خاتون طلاق گومت آس پتہ آس امس ترین اتن مزن طلاق گومت طلاق کی بائن آس گومت امس اتن چا نکاح کرون کے پت جوئیس شباش یمس خاتون طلاق گومت آس امس خاتون سے دچت نکاح کرون بیاب جوئیس
Dedi o aa demiş dedi çocuğuyuz. Nebi sırasımız kıza karvayacağız. Kıza. Kaha karvayın. Dahan karvayın oğuz vargumu talak tim batın kurtimın sedin nikah Resulullah. Sallallahu Kılıyız vahit akri karvacı. Sıkı Hazreti Ayşe ta Siddika radiyallahu anh'a yemini imi nikah brumut ve nikah kurmut oğuz. Yi khatun ki deman cevap anız ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Menişiz ayı treşaks. Tim treşaks. Tim ki sahabi. Yeli kılısı sahabi dedik o paygam. Paça taftiş karnı zorunat. İtbeden azı kori mühelti, gubri mühelti. Yelti yim pannin bacan nikah çu tayi karan. Yim çu bad karan, lırkan mutallakan konfirm. Ve akhlak yut, kirdar yut, vatın bir hor koman sütün. Ziyanan karan şah, din dar şah. İşi bad kasan konfirm. Van agar ay 2 minute keli. Sahaban hun tayim çu makbili hun. Agar az van o halat çu dikti. Agar az çöniye mümkün ki kuşu si misal ki doğar parvana. Agar az kal ki skori mühli svanon ki çani kori karo sahabiye sütün nikah. Yi kori mühli kya kısvanon? Yi go nurun ala. Magar halat çu dikti. Yi kori mühli çu ya emsin baki rishtidar. Tim çu hunti vanan. Nas varaz uçu sahabi şa ziyana karan kenna. Sahabi is kut makana ayis vagara vagara. Te sahabi için ne kuk paygam deva. Kırç. Te. Nebi Rahman Sallallahu Aleyhi ve Sellem farmadınız gobra vansa kuskus. Dumas akıl zah Hazreti Muaviye bin Ebi Sufyan. Radiyallahu anh. Sahabi için ne? Bir zah Hazreti Abu Cehan. Abu Cehan ne? Abu Cehan. Radiyallahu anh. Bir zah Usama bin Zeyd. Radiyallahu anh. Maşvar çödün Nebi Rahmetis sallallahu aleyhi ve sellem. Katun çınav Fatima binti Qays radiyallahu anha. Fatima'nın sorun dıbrı suvali agarca men rağayı pırsan çık. Men rağayı şey Muaviye sütün kirzinsin nikah gel. Gelsiz. Tekezi Muaviye çi mali etibar kamso. Emi çi pons kamı bak. Ne şu saval tayı. Emiz katun ça Nebi Rahman sallallahu aleyhi ve sellem emiz sahabisun ığıl bana gene Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ki emiz kuveri seytin kıhır kıyı kara. Geç kara. Kuveri seytin çöldü sap. Nacun sahabisun ığıl bir zikir karını ki. Dıbrız beyakçı Hazreti Ebu Cehan. Min rai şey temiz seytin tekir zansı ki. Vaca dıbrız tekerci temsinde o şanlı patın için lor bonu vasan. Mani go demiş o lor aksi ketan alsa suçu zanan Allah ya. İşte kır kıyı ki nice oyuncu ne? Kır kıyı. Dibriz ha vay agar çay yemo kayımız nikah karun çi çıkırtı Hazreti Usama bini zahidesi radiyallah. Bu üçün pan pan çay stavun tabi. Açın panı fırslı karun ki. Yutu Fatima on buz miyon nikah Usama bin zahidesi kır karun Fatima on kur işar. Bınız karanı emis aydın. Mağar pırızlı kim bozdu? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Yeli Peygamberi Kerim sallallahu aleyhi ve sellem pırızlı kurumu dayas. Dünyayı kes kız insan için ihtiyar su kâb atlayı su pırız. Fatima binti kâsı farmu nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Dönüz ta'atullahi ve ta'atu rasulî khayrullah. Agar sa Allah ta'ala sız parma bardari karak beykarak temsiniz Resul sız parma bardari Allah ta'ala çün çayını kılın tecmazı tomut kıl. Fatima farmağın da bu empatın bu sız bu mekor nikah Usama bini. Zahmiz. Mağar bu şu bir empatas faydı. Yahay Fatima yem gadvani yav bakarın emisit. Yahay için nikah bağdımana. Dama yelti eş bırtsızı kunisata nubati pakanış. Yemiz suhabiyesi aspete nazar pevanış. Tüm sari suhabiyesi rışık karan ki kis cuğur çıkanımız Hazreti Allah. Yalmış. Dua karo rapas Allah Teala bana iman donsanın baradarınız dizi yok. Allah Teala kereni hun nikah kamiyah. Or yet macmas dedi inta Rabbe zul celal. Aşşu dadin sanun elaj. Kanun nikah yutuy rasmo niş bacayu, rivajo niş bacayu, tuğçu yaman nikahın barakat karandırı. Nikah smazan paygam dinuk tarik tüşü zikir kurmut nebi rahmet. Sallallahu aleyhi ve sellem. Paygam dinuk mani bu taf travu. Yetkâçı taf travu nuk tarik. Kışırmış.
تف تراؤن خاطر گرگت یہ پوچھ تاچھ مولوم سوری تفتیشی سرچ گسان لڑکی کیوت لڑکی کس خاندان کیوت تمام چیز وچان اصل چو لڑکی نکو پیغام دنویزن شریعت اسی یہ ونا اگر کس لڑکی نکو پیغام دن آس اکس وقت مزن گش تور اخ گوبر مول آس گچ اخ یہ کتی آسا مزی میر گار آس کس اکس کچس مز اخ بیس کچس مز بیا یہ تی آسا ایم سی بچی یہ تی آسا ایم سی بچی یہ چو نکو چی ابتدا ییلی ابتدائی گئی خراب تو مستقبلس مز کیا وچت سے صحیح دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو اکس خاتونی گچے اکس وقت سمزن پیغام نکاح گسن اکس ہوتا مگر وان تنسو یمن سانن یمن والد ہے نا یہ لیمن وانا بچی کرتر اس نکاح اپا کات چھ پانچ انگرٹن جائیں چلا یہ کسن شریعت چھ وانا کات کا چلے اکسی جائے اکس وقت سمزن یلی اکی جائی کات چلے امیس گوبر مولیس میل جواب ہاں یا اگر امیس جواب میل نا تیل چو بیس مجھے میرس آت گر اسمز آتون جائز اکی گیر چو اخ نیران بکی گیر چو بیاغ یوا ہمی سیتن تکات یمی سیتن تکات ہمی سیتن تکات آت چون شریعت اس اجازت دیوان لہذا نکاح پانن بنایو ابتدا پتھئی قرآن سنت اس موافق اللہ تعالیٰ کریو کامی بھی آتا یہ دم اس غلطی اس نکس مزا پکو تھی تریم غلطی کو اس تریم دود سان نکن مزن چونکہ حکم کس شریعت مز سہ لگان ظاہرس پہ تھی وچون مولوی صاحب آو امس قمیض یزار امس ٹوب کلس پہ وغیرہ تو یہ گو مولوی صاحب ات بنیاد پہ ہوں تھی ون کہ مولوی صاحب یہ بیا گو کہ تھی وچو مون ظاہر تو مون باقی کس زانا اللہ تعالیٰ یمن دون برادر ہن ظاہر تو میں یہ باسان کہ اللہ تعالیٰ نوز مزید کرنا رتر سی برکت حضرت اللہ جل شان اخ چیز گوس بہ خوش یت نکس مز اخ میں یت مجمس مزن زیادہ پہن نظر گسن یم پنن عزیز نمبر زو میں یت مجلس مز باسان ادب تہ ٹھیک اور نمبر ترے اس میں یت مجلس مز توزی کا کو دیبن اس میں یت مجلس مزن خوش گو سو چھ یہ کیا نکاح کاکت چھ یت تس تو چھو اکثر مجالس وچھان نکاح کاکت چھ آسان ز ورق ز پیج ات کوتا وزن ز کلو کن ترے کلو ات کوتا چھ وزن یہ ایک انسان یت کسی وزن تہ تلی چھ نکاح کاکت مگر المیا چھ اچھ رسمو یت رٹمت اچھ رسمو یت سٹمت یہ نکاح کاکت ز ورق چھ پکناوا ترے نفر اٹی جیمس مے چھ سمجھ یوان یم کم کاکت پتہ یتھی کاکت چھ مولوی صاحب تہ مسراوان اکھ چیز گژھ کاکت گژھ پرن سورے بکر یمن گزارش یمن دنونی بچن کہ یم پرن یہ کاکت یہ چھ بہترین یہ چھ سن استاد محترم نہ بنومت اللہ تعالیٰ کرے تمس تہ حفاظت مسلو چھ تمن نکاح کاکتن مزن تہ چھ غلطی آس اور پتہ چھ سوال یس تت اٹیجی مزن وار کار قلم آسان قلم آسان چھ کلمش کلم چھ دسخت آسان بن کرت کر مگر کلمش تیر آسان کر تالو سن کھ یہ کس قلم چھ نت چھ قلم محترم نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمو گوڈنک چیز بنو اللہ تعالیٰ قلم قلم سم ربن سے لپی یہ قیامت تام گھر مگر ات قلمس تہ کر اس واریہ زیادہ سٹائل بن ات قلمس تہ ناو آسان لکھت لڑکہ سن تہ تو لڑکی ہوں مگر ات چھ سنت چھ ات نظر گسان کی ایون یمن گوچرن مزن پتہ نکاح بعد کھزر چھ بگراوان تمن گوچرن چھ لکھت آسان ان نکاح ہو مگر سنت چھ ات نظر گسانی ات چھ سنت نظر گسانی ات چھ رسمو سیتن آسان نکاح والت یہ گوچرن ان نکاح ہو من سنتی لکھن سیتن دین چھ اللہ تعالیٰ کامیے بھی کی اور بھی چھ بیاب چیز بس انہوں سن آتا کہ نبر کنے چھ یمن دون بچن اس گاڑی لگت ویسے چھ میں باسن نہ تات اوس نہ کہ نمبر پلیٹس پر تو چھ آز کل دی نا وچھان کم سن لڑک سن تو لڑکی چھ نا سا رسم چھ یہ چھ دین کی یہ چھ شریعت کی یہ چھ مشروع کی نہ چھ سنت نہ چھ واجب یہ اور اگر کس لڑکس تو مل چھ باسان گاڑی نمبر پلیٹس پر بچ تو بچی ہو نا لکھ سن دی اللہ تعالی کام یہ بھی تیر چھ تمس ارشاد سو ونن چھ کیا چھ ایکسی گاڑی لکھان چھ گچ پوری پور اڈس مت تک سارنی گاڑی اگر چاہ تو مجھے باسن کام یہ
kamiyebi farmanın rob, akşi robsuz farma bardari, beci farma bardari Muhammedur Resulullah. Allah talas kar bu dua Rab karin mandan uni bacar kamiyab. Yemin dolu uni bacar kar bu guzarışı, çünkü bu çöz bar bar yat kun tavacu divan. Öçü bu kere siyah tentas mazın sevi, öçü tentas mazın mardı yut. Yeçin masturat hızken. Oli şu bakar zahadı behter te, agar masturat bozan asın sugun durun ala nur. Mağar kısı masturat için gır mahraman hediyiz, tentas mazın atır cahiyiz. Bekle tuy az kalırken nikah yapın. Az kalırken nikah çöz basan ki nız asız karın nikah asalatın. Yusuf nikah çöz mü keriz? İşe asalatın ki vakalatın. Asalatın bu yuvay. Asalatın bu nikah yuvay. Asalatın vane kovun ki yutup lırka istedik tavan. Lırkiyin tarafı çü mol Yusuf ayan ku Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Agar lırkiyin de mevcud asi, mevcud mevcud geçe zoruri. Dikkatli veli sindi icazlı varı için nikah kasan, la nikah illa bir veli. Veli sindi varı için nikah. Mager az bana o strand, iş ekside tavan lırkısız kursi, ekside tavan lırkiyiz kursi. İçine begırdı, içine emis sani hamşiyasın boğe begırdı, içine şani hamşiyasın moğul begırdı, içine emis sani hamşiyasın bakı rıştıdar begırdı, Yemzin yi bardaşı karar ki ten tasmazın ki hat nafır bin. Hat nafır ki mahrum ki gır mahrum. Gır mahrum. Or en patın ki yem emis bıçı yem o mardo mız anand bihanavan emis lırkız koruya. Agar emis koru mölü ki basan hat nafır tavır panne çeşimi bol yücü kalır. Yücü katıyı doğrular. Ha masturad bu cim kod beynika. Emiz kuvveti bacı bozun kodu beyni kal. Mağar endi kırdı kırıyı sapayet. İntizam. Mazva çutu uçan lırkız darmiyan tu gori darmiyan pardı. Çıda asa pardı. Pardı çağırsa gülsatın çağırsa asıl pardı gülsatın çağırsa yemin mağlanın. Dim zincir alın. Bacı soru ki var. Yemin beraberin patın çi yem bıçı halal kasın yelis icabı kabul kal. Vaz parını sıytın mı? Mancı bir hafta ufan de. Lırkızı yemsaydı Kuvvetçi yemseydi. Yüthi icabı kabul kov. Yemin don gəsdi bir parda olsun. Öşü yemini don tavan pardı. Mağar yemzi çıkış avamızmız karar. Lokan ki Allah talan desmiz akıl-i sirim atçı kılım. Yer yemin icabı kabul kov. Yemin ki Rab farmama hunna libasun lakum ve antum libasun lahunna. Yem dolayı boğul ki akaksun libas. Yat libasız meyni çıpayı andırken küt cısım çıp. Tuhadis libasa çıpayı at küt cısım çıp. Yemen don bozunumun akıksun libasız sır boğuş. Zat-ı Zülcelal-i Hazreti Allah. Bu yeri icabı kubul gav. Van geçe yuhay lırkı var. Yuhay lırkı geçe bakır beni tuhanın. Ki van çını gır maharman. Emrakten. Or van dimini bu kış gır maharmas panni karvajı kuru içine. Mağar aytik ki yemzin zimidar asan, timurçu yemli dur mazbağ asan turumut, pardoğuz travun avamızdı yemin. Pardoğuz travun gır marımızdı yemin. Mağar aytik yemli dur karın pardı. Lihaza ye sersil kürüdü bandı yemin çizin mazın için ala kuli halkam ye. Or baki tuçu mehendiye bozan, emis lırkısın net karın, te yemis lırki hun net karın. Te net karın sen bana unim kardas paran kya? İmkaz banavan. İmkaz dil banavan. Dapan dil gayi kamiyebi. Agar dil kamiyebi ase, teyosimin sarni makankin kunan kunan dili banavan. Abadı. Yücü rasım, yücü rivaç, yücü fütur, yücü pitni ukeriz kahin adız. Or yitin gelin çün patı elajdi meylan, yüki hata çünü doğurt karın. Pat çünat elajdi meylan ki. Kamiyab agar meyni nimen don baradarın kasın çün. Bakar iman adamın güzeliş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e farmo, emis lırki vizi mal de, emis vizi kursur de, emis vizi kandan de, ve vizi emis dindar çakinna. Nagar yaman zorun cizin mas farmo nebi rama sırası ve kamiye bi agar meyli, sümeli katmaz. Yelim dönüvesin aziz pagar, pacar namaz ba cemaat parın, kamiye bi melekken nakay mi? Kamiye bi. Yani kün saatin bozo dayun susti kır namaz parnasmış, Yemo bozo dayo kun saatin tasahul kor ibadet karnasmış.
تمی ساتن ترائی اندین دلن مزن اختلاف ذات زل جلال حضرت اللہ تکیز نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمو میانین چشمن ہز تھندک شو وچور ایلہ قررت وعینی فی السلام نری دل گونس اندر چھ جامعہ نبرکیں آت اندر کوتیا آسان پاجرس آسان تم آسان سینس محترم اس بھائی آت اندر کوتیا یم سین عزیز آسان پاجر پران سائس نردل گونکن بھائی کام یہ بھی گئی یہ چنائیم گواہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو لا نکاح الا بولی و شاہد عیاد یل نکاح کرک چکسا کاسون اصولا تحت نکاح کرک اصول چھے امیس کوری کسی آسون ولی اور ولی چھو رزن مول الحمدللہ یہ چکوس یہ چھو مولی امیس کوری کسن زگوا آسن گوا کسن عادل آسن یون دون بچن کسن زگوا آسن گوا کسن عادل آسن الحمدللہ مجاجن آتان امیس پنیس محترم تکلیف ماف یون تو آتان کھڑا گسن میں چھو آگ چیز عادت بلکھ نے تیتس کالس گوا سننا ہو کیا تیتس کالس نبا گوا پنیو چشمو چھے میں انہیں آتانی حکم چھو لگا کات پیٹ ظاہر اس پر بہت تیجو زانا اللہ تعالی تون تو میون تی مگر بعض اوقات منزن چھتی رف اینڈ ٹف گوا رف اینڈ ٹف گوا وقت وائی تھی انشاءاللہ میں چھو بوز مو تھی یہ کات حدستان چھو صحیح اگر صحیح تیلی منجو اگر صحیح تیلی منجو نکین میں چھو بوز مو تمام بروٹ کالی اس نے مانا کا وکیل تو گوا بیوں نہیں یہ تیما وانا نسو آجا چھنے کرن جا جاتی کی مولی سمونی قبول چھا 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 یوسف یو دو یہ میں تگے وان قبول مگر تمہ تچ مولی سو بوزما درود ابراہیم تی بھی بوزما دعا کرو سوچ میں یاد یا دور اس اندر یہ میں سو وانا چ چور روز وکیل تے گوا سوچ تا یار تے کیا جی کیلو پانچ چ وٹ تے مس کیا جو لڑکا کامیاب ہوئے تے نہ کام گس اوی گس یہ تو چ سون برادر ایم چ والد سب یا جائے پان تے موجود سانن ہمشیرن چ بوئی تے ایم چ مور تے پتر تے غالب یا ماما اسس یم چی یا چاہی اقاری رشتہ دار چھو موجود یہ زندگی نواز انشاءاللہ رب ذوالجلال اللہ تعالیٰ کرنا کامیاب بکری من دنونی برادر انت پنن دون ہمشیر